Tikulandireni kuchokera kuno ku Chikwawa, kumene mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera lero akuchititsa misonkhano yofotokozera anthu mfundo zimene akufuna kuti anthu azidziwe, komanso amene akufuna kusachitira anthu akazamusankhanso sabata yamawayi kuti akhale kupitirizabe ndithu ngati mtsogoleri wa dziko lino. Ndiye padakali pano a President ayenda ndithu. Poyamba taona kuti anafika kuja ku Ndakwera, kumeneko kwa mfumu Ndakwera kwa Lundu. Ndiye kumeneko ayankhula ndi anthu ndithu, mfundo wafotokozera anthu kufunika kuti anthu adzawavotere Lachiwiri sabata yamawa, ncholinga chokuti apitirize ntchito zachitukuko zimene akhala akupangira dziko lino. Ndiye pakadali pano, posachedwapa a President akhala akufika kuno kumene ife tili padakali pano. Kuno ndi ku Kakoma, tili pa Kakoma, pa sukulu ya Kakoma, pamene President wa dziko lino akhala akufika posachedwapa. Ndipo pano ndili ndi wachiwiri kwa mkulu, kapena kuti president wa chipani cha Malawi Congress Party, mayi Abida Mia, komanso iwowa ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuchokera kuno ku Mkombezi, makamaka konkuno ku Lower Shire. Koyamba takulandirani. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mwakonzeka bwanji? Taona koyamba munafika ndi a President ku Ndakwera, pano mwabwera kuno kwa Kakoma. Uthenga amene mauza Amalawi akuno ndi otani kuti adzawavotera President komanso chipani cha Malawi Congress Party komanso inu kuno? Ndimafuna kuti ndiwauze kuti aona kale ntchito za manja a Chakwera, zitukuko zonse zimene akugwira, nkhani ya msewu, zipatala, madzi, ma school block, ma ITC centers, paliponse kumachiri kuno atimangira. Akufuna kutimangiranso msewu ya Chapananga Road, ya Sidik Mia East Bankiso. Mavaduka green bwana. Wele Chakwera. East Bankiso. Wele Chakwera. Cho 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 Msewu ya cho cho. Wanda Chakwamba. Ndiye kuuza anthu kuti aonetsetse kuti Lachiwiri akavotere Dr Lazarus McCarthy Chakwera ndi ma MP zawo ndi ma councillors zawo, kuti zonse kuno ku Lower Shire ziyende bwino. Aina kugwira ntchito ndi boma. Makwana, aina panga, kulera makwana. mafumu. Kuti a President akutithandiza kwambiri pankhani za chitukuko kuno. Ndiye akabwera. Ndi kunoko ku Amene muli ndi mafufuzo. Mukuona ziti zimene mukuona kuti ndi zofunika kwambiri zimene a President a dziko lino apanga kuno, zimene mukuona kuti pakufunika kuti apitirizebe kulamulira dziko lino, mukayang'ana kuno ku Lower Shire, pa zimene apa kwapita ku Nsanje ndi kuno kuChikwawa? Atithandiza pa nkhani zambiri. Ma beneficiaries a mtukula pakhomo aonjezedwa. Atithandiza chimangaso agawa kwambiri, kungoti kuno zinativuta chifukwa cha ng'amba. Mvula ikabwera, ikagwa, imagwa kwambiriso. Ndiye zimenezo zimativuta kuno ku Lower Shire chifukwa cha kusintha kwa nyengo. A President atimangira ma school block constituency iliyonse, atimangira ma school block ambirimbiri, kunalibe zimenezo. Nkhani ya madzi ili paliponse. Mafumunso kuyamikira kuti a President akutithandiza pa nkhani ya madzi. Akufuna kutimangiranso misewu, railway waiona nokha. Railway ija ikangotha, ndekuti ma warehouse, ma business, ma res, anthu akuza kumanga ma hotel, zambiri ziyenda bwino kuno Lower Shire. A President apitirize kulamula dziko. Chabwino, ndiye sindikudziwa kuti pomaliza uthenga amene a President akhala bwera posera pompano mwalandire, koma uthenga amene muwafuna mwasire a Malawi ndi otani pa 16 September pano? Uthenga wanu ndi otani? Tiyeni tikavotere His Excellency Dr Lazarus McCarthy Chakwera kuti zinthu Malawi muno zitiyendere, tizipitiriza kunjoya zitukuko zosiyanasiyana, chokudya, ulimi yothirira kuno ku Lower Shire, kuli irrigation scheme imene imangidwa posachedwa. Zonsezo Eya, zinthu zikutheka pano. His Eti Excellency aliyense dzanja mwamba kukondwera, dzanja mwamba, dzanja mwamba, dzanja mwamba. Kuno. Kwacha! Ndathokoza kwambiri, olemekezeka. Watutani Chakwera. Amene wandithu ndi Honorable Madam Sidik Mia. Iwo wandithu maimiya kufotokozapo za kufunikira kwenikweni kwa chitukuko Zikomo kwambiri. chimene, Tambala sister, ngati mulipo, tiyeni ndithu mufike kutsogolo boma la kuno President kuti Chakwera mutiyambi lapanga mutiyambire nyimbo kuno imodzi mutipine ndithu. Taombeni boma mmanja la tamba Chikwawa, onse amene ali Nsanje. kuseri, tibwere uku nthawi inenso. Ndikufunikira Tsogolo wa kwake kuti dziko anthu kuno Dr. avoterebe Chakwera President apinire kulaini Chakwera pa 16 pano. Ncholinga chokuti Aliyense amene ali apitirize kumbuyo, zitukuko tibwere uku. zimene Tonse amene tili kuno kumbuyo, zikuchitika. tibwere uku. Tsogolo wa dziko Ndipo masala dziko pang'ono Malawi kufika malo ano. likhoza Tachong'omba kupita mmanja patsogolo mpaka ngati kufika a Dr. President Magabe Chakwera. atapitiriza Aliyense kulamulira asaombe tuku. dziko lino. Nde Kwacha! kunoko kutentha kwambiri Tambala kwene sister, kuti ngati mulipo, timakamba picha itayika pang'ono kuti nyimbo kunali pafupi kasa. 33 degrees Celsius. Eya. Kunoko sizi kusiyana Magayi, kwenikweni. tilengeze, Padakali pano tilengeze, tilengeze. pafupi 31 degrees Amayi Celsius ena ake ati nde afune. ili kuno pakadali Ndeponi pano. ikungoyitana apapo. Ndimene ili padakali pano. Amene watola Nde police tikufuna kuti president mtsogolo. tili ndi Poni atsogoleri pano atsogoleriwa paikuipana. koyamba atsogoleri. Eya. Tikusanisana Ine dzina langa ndi Dyson Manjolo. Chabwino. Panopa tabwera pano Mukuimira pali mpando wanji intelligence. Ine ndikuyimira mpando wa MP. Panopa pali chitetezo Dera chambiri la mbiri. Lino Chikwawa West. Leo Chikwawa West. kapezeka Yes. izimisa. Tafotokozani kuti ndifanyani koyamba anthu akwenera avotere inuyo ngati phungu kuno, phungu amene Congress Party, komanso amene muthandize kuno kwa nkhani ya chitukuko. Anthu avotera ndifanyani? Ine choyamba ndichoti anthu andikhulupirire, chifukwa ine ndine amene ndagwira mbendera ya Achakwera ya boma. Anthu kuno ali ndi chikhulupiriro chachikulu choti Achakwera atibweretsera zitukuko. Atilonjeza nkhani yayikulu kwambiri ya nsewu imene anthu ali ndi chikhulupiriro chonse kuti atipangira Okay. nsewu umene Ika wakhala nyimbo, DJ. zaka zochuluka maboma ambuyo mwakhala kulephera, koma Achakwera ali ndi chidwi chachikulu kwambiri kuti nsewu umene atikonzere. Ndiye chikhulupiriro chimene chili mwa Achakwera chabweranso mwa ine, ndi anthu kunoku ativotera pamodzi ndi Achakwera. Chabwino. Nde mbafuna mutapanga chani? Makamba za nsewu, makambapo za nsewu, mwina pali amene mafuna mutauza anthu akuno mufuna kuti mufuna mukwaniritse? Chinthu china chimene tikufuna kukwaniritsa dera lino ndi dera limene anthu timavutika kwambiri ndi njala. Kumakhala dzuwa, ngati si dzuwa ndikuti madzi ochuluka. So Achakwera manifesto awo ayikamo minda ikuluikulu, ma mega farms. So dera linoli ndi limodzi limene tifuna lipindule ndi ma mega farms dera linoli, kuti cholinga nkhani ya njala ikhale mbiri yakale. Ndiye dera linoli adziwe kuti anthu akavota Achakwera ndi ine Manjolo, ndiye kuti tizathetsa njala, ndiye kuti msewu ibwera, zitukuko zina, ma school block, zipatala zibwera zina. Ndetaona kanalo imene kuno a President aona kuti ayilimbikitsa kwambiri, kuti tikumva kuti inawonongeka ndi cyclone. Pano zinthu zikuyenda bwanji ndi kanalo ameneyo, komanso kufunika kwake ndikotani? Ntchito ya kanalo ikuyenda bwino kwambiri. Inachedwa chifukwa cha cyclone, chifukwa cha unongeka kwa cyclone, koma panopa ntchito ikuyenda bwino kwambiri. Kanalo amene uja akati watha, tikuganiza kuti kuno kuchigwa cha mtsinje wa Chire nkhani ya njala idzakhala mbiri yakale, chifukwa madzi amene aja atithandiza kwambiri madera onse kumene kufika madzi amene aja, kuti anthu alime minda ikuluikulu. Ndiye kuti nkhani ya njala kuno kutathana nayo, imene ndi vuto lalikulu kuno kuchikwawa. Nanga tikakamba nkhani ya kufunikira kovotera mtsogoleri wa dziko lino Chakwera, ndi mulankhulapo zotani? Ine ndikuwapempha abale anga kuno kuchikwawa West amene apereka kale chikhulupiriro, aonetsa kale kuti chikhulupiriro chonse chagona pa Dr. Chakwera. Achakwera ndi mtsogoleri amene akalonjeza chinthu sanama, ndi mbusa sanama. Ndi chimenecho ndi imene chayika anthu chikhulupiriro kuti timuvotere Dr. Chakwera, chifukwa tikangomuvotera, zitukuko zonse zimene ine ndakhala ndikuwauza anthu kuti atibwetsera Achakwera zibwera zimenezo ndithu. Nkhani ya njanji, njanji ili kusanje, sikutali sikutali choka kuno, ikuthandizani bwanji? Nkhani ya njanje kuno itithandiza kwambiri. Nsanje ndi Chikwawa ndi maboma amene ali pa ubale wakulu, oti pamene ndikunena pano abale athu ochuluka ndi amene apindula kwambiri kugwira ntchito kumeneko kumanga njanje. So njanje imene ikukatsekulidwa doko limene lijalo, nkhani ya zachuma itipinduliranso ife kunoko. So njanje imeneja ndiyofunikira kwambiri kwa ife anthu akuchikwawa kuno, maka Chikwawa West. Mwina pomaliza, uthenga wanu uzakhala uthenga utani kuwauza anthu akuno komanso Amalawi? Feda President khwangati kumpano akhala kufika malo ano, koma uthenga wanu ndi otani kupita kwa anthu? Ine uthenga wanga wopita kwa Malawi komanso makamaka anthu akuno kuchikwawa West. Tiyeni wiki yamawa ino pa 16 September tikavotere Dr Lazarus Chakwera. Tikakavotera Dr Lazarus Chakwera, tikavoterenso MP ine Manjolo ndi makhansala athu Howard Jenala komanso Martin Katema. Tikapanga set imeneyi, ndiye kuti chitukuko kunoku chabwera. Pempho langa ndi limenelo kwa anthu onse okhala kuno kwa Chapananga, ku Chikwawa West komanso Malawi yonse. Tiyeni tiavotera Chakwera. Thokoza kwambiri, Amanjolo. Zikomo. Zabwino zonse. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amene wandithu ndi Amanjolo amene akuimirira ngati phungu kuno ku Chikwawa West, kumene tikunena kuti akhala anthu akufuna kuti iwo akufuna anthu awavotere ndithu pa chisankho chimene chikubwera pa 16. Komanso akambapo kuti akufuna mtsogoleri wa dziko lino Dr Chakwera apambane, ndi akufuna kuti anthu a mdziko lino la Malawi komanso kuno ku Chikwawa West avotere iwowa a president a dziko lino. Pakadali pano tikuona kuti galimoto zimene zanyamula mtsogoleri wa dziko lino ndiye kuti zikhala zikufika pano. Mukayang'ana bwinobwino kwa amene mukuonera mukanema, ndiye kuti mutha kuona galimoto zimenezo zonse kuti mtsogoleri wa dziko lino akufika ndithu malo ano kuno ku Chikwawa West, boma lino la Chikwawa, kumene mtsogoleri wa dziko lino akhala akufika padakali pano. Ndithu galimoto ndi zimenezo zinakoneka kuti pompano afika pano. Tili ndi mtolankhani wathu kuno ndi Secret Segula. Secret, wa waswera bwanji koyamba? Ndaswera bwino, Blessings. Ndaswera. Mwina tafotokozapo kuti waona chidwi cha anthu chotani? Tinali kwa Ndakwera, tabwera kuno. Chidwi cha anthu kuno kuchikwawa chotani pa mtsogoleri wa dziko lino Dr Chakwera? Kuyambira mmene atafika kwa Ndakwera kuja, anthu anaonetsa chidwi kwambiri mmene anamulandira mtsogoleri wa dziko lino, kumene sanapemphaso zinthu zosiyanasiyana. Amakambako mbali ya sukulu komanso mbali ya chipatala. Ndiye mmawu ake mtsogoleri wa dziko ananena kuti ndondomeko zawo zimene akhazikitsa mu manifesto awo, nkhani za umoyo, nkhani za maphunziro, zonsezo zilimo. Anapempha anthu dera amene onena kuti akavotera pa 16 September pano, zonse zakufunazo zichitika, kozakhala kuti akupitiriza zimene anayamba kale, zitukuko zimene anayamba kale ku chigwa cha mtsinje wa Shire uno. Ndi anthu akuoneka kuti ndi osangalala ndi zimene mtsogoleri wa dziko anabweretsera, komanso masomphenya a mtsogoleri wa dziko linoyo nawonso akugwirizana nazo zimene afuna kuti achitire. Chabwino. Ndi padakali pano kuno ndakuona kuyenda, umayendayenda apa osataphewa chizako ndi anthu awiri atatu. Anthu akuyembekezera kuona mtsogoleri wa dziko lino, chidwi chawo nchotani? Anthu ati afuna kuti amve kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino apatsa uthenga wa mtundu wanji pamene tikuyandikira kuti anthu tikavote. Iwowa ali ndi madando awo, komanso afuna kuti mtsogoleri wa dziko lino atsimikizire kunena kuti kupitirira pa 16 September zitukuko zimene akhala akuwapangira anthu akulu wa Shire kuno zipitirira. Ndi anthu ali ndi chidwi kwambiri kuti amvetsetse kuti mtsogoleri atsimikizira bwanji pa masomphenya awo amene iwo ali nawo kudza mdziko linolo. Tathokoza kwambiri. Amene ndi Secret Segula, mtolankhani wathu amene tili naye kuno kuno ku Chikwawa pakadali pano pamene mtsogoleri wa dziko lino akufika kuno. Tikuona kuti padakali pano a president ndiye kuti galimoto yawo lafika pamenepa, akhala aku kumana ndi anthu. Koyamba tikuona pali mafumu osiyanasiyana amene ali apa, amene akumane nawo asanapite ku galimoto lawo limene lili ku sogoloku kumene akhale akuyankhulira. Ndi pakadali pano a president akuoneka kuti ayi, posachedwapa akhala atuluka mgalimoto amene mutaona mali mafumu osiyanasiyana amene andandana pa kusogoloku kuti awalandire a president a dziko lino komanso a first lady amene ali kuno. Ndiyetaona president aja atsika galimoto, mbali inayi kuli a first lady amenenso atsika galimoto kulunjika kumene kuli anthu amene ayima kutsogolo kwa akuluakulu amenewa amene afuna kuti alandire mtsogoleri wa dziko lino Dr Chakwera kuno ku Chikwawa. Ndi afika ndithu galimoto ija, apereka moni kwa akuluakulu osiyanasiyana. Ndikuona pali mayi Mcheka Achilenje pamenepo, ndikuona pali madam Mia ali pamenepo, pali Dr Ntabanda anonse pomwepo, mafumu osiyanasiyana akuno, a senior chief ali pamenepo. Ndi akuluakulu osiyanasiyana, mafumu osiyanasiyana andanda pamenepa, kuonesa kuti ayi, a President, takulandirani kuno ku Chikwawa. Mukhale omasuka kuti ayi, mutiuze mfundo zimene mwatikonzera kuno. Ndithu ndithu, ndiye pasipasipo pakumveka nyimbo imene, nyimbo imene ndi anaka kungoti "Wadya Mtoliro". Nyimbo imeneyi mwina ambiri sakudziwa kuti nyimbo imeneyi bwanji. Nyimbo imeneyi ndi imene ili mu filimu ina imene anapanga Chuck Norris wa ku America. Ndiye itafika cha pokoma kwambiri filimuyo, ndi pamene kanyimbo kamene kakanatuluka mfilimu imeneyi. Koma nthawi imeneyo ndikuti iyeyo ndithu akitayo Chuck Norris fani silikali anali akuponya mabomba pa njinga yake yoponya mabomba mbali zonse. Mbali zina kunali mabomba, mabomba amaponya mabomba awiri, kwina kwa awiri. Ndiye galimoto, njinga imeneyo, ndiye nyimbo imene imamveka. Ndiye anthu anangoti amene kumvekera mukhala ngati kuti "Wadya Mtoliro". Ndiye kuti zimveka ndiye mbiri itu ya nyimbo imeneyi. Anthu mukayang'ana amene muli ndi ma mwina mafilimu ndiye pakanthawi maite chakuti umanaite chakuti Chuck Norris, ngati sindikulakwisa ndi Delta Force imeneyo. Ndiye nyimbo yake ndi imeneyo, imamveka kuti "Wadya Mtoliro, wadya mtoliro". Anthu kungonena, koma nkhani yake ndi imeneyo, imasonyeza kuti ayi, ndiye kuti game ili kumarechereche. Pamenepo tikuona kuti a President a dziko lino ndi amenewo afika pasanja, makamaka mu galimoto imene ayankhulire ya mpatadenga. Ndi apatsire Owen Chomanika amene akuyendesa mwambo amenewu kuti timve kuti akuti bwanji potsogolera mwambo amenewu. Tasire m'manja mwa Honorable Owen Chomanika. Ulemu anu, Madam Monica Chakwera. Mulandire ulemu inu a Second Vice President, Madam Mia, ndi atsogoleri onse achipani amene muli pano, mafumu amene muli kuno mwaperekeza Senior Chief Chapananga, mulandire maulemu anu. Bwana, pano tafika ndi pakakoma kakoma yayankhula ndi imeneyi, yalandira inuyo bwana. Sanabwerere wina, abwerera munthu amene amange Sidik Mia Highway ndi inuyo bwana. Abwerera munthu amene athane ndi njala yawo ndi inuyo bwana. Kutereko mavuto anthu awawa, munthu amene ani manifesto ndi pulani yoti athandize ndi inuyo bwana. Kutereko nthawi ino ndimafuna ndiapemphe Senior Chief Chambananga kuti bwana akulandireni. Senior Chief Chapananga. Zikomo kwambiri bwana, ku nthawi ya masana kotere kuti ufika kwanu ndakondwa nanu pa chimenechi bwana. Kwa inu khalani omasuka komanso osangalala. Mwafika kuno ndi kwa Senior Chief Chapananga, zoona zake ndi zimenezo. Komanso anthu amayembekeza chidwi kwa inu kuti mufikapo, kotere kuti anthu onsewa ali tcheru kuti amve mawu anu bwana. Komanso ndisadatero, tinene pano momveka bwino nena kuti pa zitukuko zimene mwatipasa kuno kwa Chapananga, tinene mosabisa, mwatipatsa magetsi apa pa Nkhongono, mwatipatsa magetsi apa pa Tombondera, mwatipatsa magetsi apa pa Monda, mwatipatsa magetsi apa pa Kubalalika, komanso even ngakhale kwa Agola. Zimenezi zipitirire. Kunkakhalebe zili chomwecho, ndipemphe salami, ndipemphe ndithu bwana, msewu ndi umenewu ndiwopatsa manyazi uwu. Ndithu bwana, ndithandizeni kotere kuti zikafika nthawi ya dzinja ija kumakhala chovuta kuti tikafike kuchikwako kuchipatala. Izo bwana ndithu, mukalowa mmene mumu pa 16 pa, muganizire za msewu wa Chapananga, chifukwa timangokhala ngati nyimbo tsiku ndi tsiku. Inu kufika kwanu mwachitira umboni, simudatuwenso nduna, mwafika panokha, mwadzionera panokha. Maso ndionjezerapo bwana, ndili mtana tangati iti Lumwira ndi Golasi, tangochita ndi kunzu afikepo kuti makalata ndafika kale kwa DC. A President, kunja kunotu sitidakolere mokwanira, njala. Timangofunditsitsana kuti mwina mwachi ngati nkothekera mwadimaki muyikemo tinatake kuti anthu adzitha kumagula, zitha osangalatsa. A President, paja bridge ndinanena kale kuti lidawonongeka nango, sikuti bridge linapita, komano linangogomokera. Koti tandithandizani monga munandiuzira kuja kwa Mkabu kuja kuti aChapananga usadandaule, tiona kuti tichita bwanji. Ine ndili mawu omwe aja kuti tiona kuti tichita bwanji. Komanso kwa Gola bridge linawonongeka la Ngona limenelo. Ndithu bwana, takhala nanu, mukhale nalo tcheru kuti mutikonzere kuti tifanefane, tizipanga zinthu mofanana bwana. Ndi mawu amene bwana, sindipita mtunda otali, ndingofunirani zabwino zonse kuti mwambo ndi wanu, msonkhano ndi wanu. Komanso koposaposa, transformer ija pa msika wa Chapananga sidafikebe. Tithandizireni kuti anyamata amavenda azipanga mabizinesi awo momasuka, madrinki ozizira. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo kwambiri. Ah, taombani m'manja mwagogo chalo. E, abola pamenepo bwana. Nthawi ino ndimafunanso ndi apase a regional chairman a Malawi Congress Party, bwana Peter Simbi, kuti nawonso akupatseni koni malonje. Kwacha! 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 Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Boma ndiliti? Boma ndiliti? Ndipo sitikusintha. Olemekezeka a State President, takulandirani kuno pakakoma pa Chapananga. Bwana, anthu amene mukuwaona apawa abwera kudzaona inu bwana, atamva kuti mtsogoleri wa dziko akufika kuno kukakoma. Bwana, taonani mmene anthu afikirapo. Komanso kuno bwana kuli chipani, chipani ndi chimenechi. Bwana, kuno ndi ma candidate achipani pamene pa 16 pa tukachongera Chakwera kukapitiriza mpando. Kuno tilinso ndi member of parliament akapitiriza, kansala ndinawo pompano. Ndikuonesani bwana makhansala anga onse awiri anu amene mwatume ntchito kuno kuchikwawa. Bwana, ndikupaseni chitsimikizo kuti ino onsewa akalowa. Komiti ya chipani titabwera kuno kudzapanga masankho achipulula pa constituency tina anatipatsa candidate. Leronso ndikukupatsani candidate amene tikamponyere pa 16 pano, Honorable Manjolo. Imani apa Manjolo. Bwana, Manjolo ndi uyu amene ndi amene tinapanga naye chisankho cha chipulula kuno. Anthu onse adera lino anati mwana ndi uyu, timpase Chakwera. Ndiye bwana, lero mufuna mumone ndi ameneyu mwana wanu amene muntume kuchokera pa 16 pano. Ine ndi mawu amenewa ndikuthokozani kwambiri bwana kuti mwafika kuno. Zikomo kwambiri. Kwacha! Tsopano mukuti Manjolo ndi pangolini. Iyi ndi pangolini ya size, ndiye kuli pangolini ukokonso extra large. Ndiye bwana, ndisanakupaseni kuti inuyo mwalankhule anthu efa, msonkhano ndi wanu. Kapangolini kakunenedwa aka, mukamveko mawu kapangolini akaka. Ndipo kunoko tilinso ndi makhansala. Tili ndi akhansala Martin Katema amene akuchokera ku Chibisa Ward, amene wa bwana ndimafuna kuti nawonso angopanga kwacha. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus McCarthy Chakwera! Dr. Lazarus McCarthy Chakwera! Ife tonse! Ife tonse! Bwana, kunonso tili ndi a Howard General amene akuchokera ku Chimwanjale Ward kuntunda uko. Mkulu wachende amene. Chimwanjale Ward tilipo kodi? Yadala Kakoma Chapananga Chikwawa West, yadala kwambiri lero. Munthu wamkulu ali pakati pano. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera! Dr. Lazarus Chakwera! Nanga Abidemiya! Owen Shakumanika! Amanjolo! Nanga ife tonse! More fire, zikomo kwambiri. Kansala atu amene bwana akuti more fire, ndiye kuti moto uchuluke. Bwana, amanjolowo ndi amewa. Bwana akuti ndi katundu inuyo. Tapekani moni kwa bwana. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera, Dr. Lazarus Chakwera, ife tonse, tonsefe. Bwana State President, ineyo ndilankhula ma seconds ochepa kwambiri chifukwa ulendowu mukuyenda ulendo wautali. Bwana, anthu amene mwaona afika panowa akonzekera kuti pa 16 wiki yamawa ikubwerayi akakupatseni voti. Chimene anthuwa ali nacho mwa iwowa ndi chikhulupiriro kwa inu bwana. Palibenso wina amene akumukhulupirira kuti malonjezo onse amene munatilonjeza kuno kwa Chapananga ku Chikwawa West angakwaniritse ndinuyo bwana basi. Nkhani yayikulu bwana kuno imativuta kuno ndi ija alankhula Senior Chief Chapananga, nkhani ya msewu. Ifeyo tikudziwa ili pa mtima panu kuti msewu uwu udzatchedwe mu dzina la mnzanu Sidik Mia. Chifukwa cha chimenecho bwana, tonse kunoku tayika chikhulupiriro chathu pa inu kuti mulowenso mupitirize boma kuti mutimangire msewu umenewu. Sitipanga mistake kuno ai, tagwirizana zimenezo, sitipanga mistake, sitilakwitsa, tikufuna mupitirize boma mutimangire msewu. Bwana, nkhani ya njala iyo nde kuno bwana chaka ndi chaka mukudziwa kale timakhala ndi njala. Ngati si dzuwa nde kuti ndi madzi ochuluka, ngati si madzi nde kuti ndi dzuwa. Koma bwana tithokoze kuti kanala akudutsa pafupi pompa apa, ma engineer akuti pali kuthekera kuti madzi akhoza kudzafikanso ndi kuzungulira kudzafika kwathu kuno. Ifeyo tili ndi chikhulupiriro chachikulu kwambiri kuti Kanalo mukumanga uja akayamba kugwira ntchito, kuno kwathu mbiri ya, nkhani ya njala ikhala mbiri yakale. Bwana, mothamanga ndimalize motere bwana, achinyamata ena mukamamva kukhuwakhuwa ena ndi ena akungokhala akusowa chochita. Koma tithokoze bwana kuti kunoku mwina kwa nthawi yoyamba achinyamata ayamba kutengako ngongole za NEEF zija. Koma pano ndipemphe bwana, ndipemphe bwana, anyamata ambiri panopa akasiya mapepala awo, magulu oposa 20 amaliza china chilichonse. Timayembekezera kuti bwana anthu amene ajawo ndalama zikangoti zatuluka adzipita kokavota muja akupanga timabizinesi tawo. Bwana, ndisakutayireni nthawi, ndi mawu amenewo bwana, ndikufunireni zabwino zonse. Imvani kuno ku Chikwawa West tikupatsani voti chifukwa tili ndi cholinga kuti inu musachoke pa udindo umenewo. Zikomo kwambiri bwana. Kwacha! Taimani apa akasa. Akasa taimani. Inuyo anthu akunoko kukakoma anthu awawa sakukwana? Kapangolini kanu kakang'onoka sikakukwana? Atodziwa iye akuchita kudziwa kuti akuteko wakafunsa kaye ma engineer kuti kunoko bwanji ameneyo zili bwinoyo. Basi khalani pansi. Ndimafuna ndisanawatseni bwana nditsimikizire inuyo anthu akuno kukakoma. Ndikufuna ndikutsimikizireni inuyo kuti mmene mukunenera kuti chikhulupiriro chanu chili pa Dr. Lazarus Chakwera, chikhulupiriro chimenechi chisatayike ndipo chitsatane ndi kuvota pa 16 po. Kuteroko manifesto ya chipani, nkhani ya chakudya, food security, ili pa number 1. Nchifukwa chake tikukamba kuti ah, mgero ukudzera kuja kunonso ubwereko. Ndipo amene angapange zimenezi mkulu wake ndi ameneyu. Kunoko kunayambira Rural Growth Centre, mtondo umenewu ukunena kuti kunoko kukuyenera kukhale town. Town ingakhale ngati kuli msewu. Msewuwu songojambula ka 1 km kenako kudzapanga no. Msewuwu unapekedwa kale dzina, wajambulidwa wonsewu, mtondo ungapange infrastructure road development yakuno ndi uti? Zimene akunena awa za ntchito zili m'manifesto. Tikumanena kachizungu kumanena kuti jobs for all, ntchito kwa wina aliyense. Zimene akunena awa za NEEF zili pa mtima pa pangolini ameneyuyu. Zili pa mtima pa bwanawo. Zili m'manifesto kuteko NEEF ija yufuna isanduke development bank ndi cholinga choti idzikutumikirani chifukwa panopa ikumapanga ngati ka SACCO choncho. Ndiye bwana akuti no, tikawina apapa iyi ikhale development bank. Koma inuyo simufuna kumva ineyoyi. Amene mwabwerera ndikuti tawevani bwanawo. Eya, bola pamene popo. Bwana, over to you. Anthu ndi anu, tilankhuleni. Ulemu wanu, olemekezeka a President. Zikomo. Kwacha! Kwacha! A Senior Chief Chapananga ndi ma Senior Chief ankhaninkhani ali kuno kuyima nanu, komanso ma sub-T/A, ma T/A ndi ma sub-T/A azanuwa kumtundaku, zikomo chifukwa chotilandira bwino kuno kukakoma. Ndathokoza kwa basi chifukwa okondedwa akuluakulu akulikulu la chipani cha Malawi Congress, Mai Sidik Mia, deputy, second deputy president, komanso nduna zonse, akuluakulu wa region, ngakhalenso kuno ku district. Ine kubwera kuno ku Chikwawa West ndili wokondwera zedi. Nkhani ya Mwanzayi nchifukwa chakuti ananikumbutsa, inalowa mmutumu achapananga podandaula za msewu. Msewu uno ndi woti tilumikize kuthambani ku Mwanza, ukalumikizanenso ndi uja waneno mpaka tikafike ku Ntcheu. Cholinga nchakuti kuno ku Western Front tikhalenso ndi msewu wolongosoka, udzalumikizane ndi msewu uno wa Sidik Mia. Tautchula chimenechi chifukwa chakuti titangolowa mboma nthawi yoyamba, malemu Sidik Mia ndi amene adadzaona za bridge lija. Ndipo tifuna tilongosole chotere, Amalawi azanga okondedwa: ntchito yokoza misewu ndi ntchito yofunikira zedi, chifukwa ndiye chitukuko chimene chimabweretsanso zitukuko zina. Ntchito imeneyi sifunika kungochita moyerekeza yayi, wena chifukwa chongofuna kuti tipeze mwina mwayi wa mavoti apa ndi apa. Ngakhale palibe ma drawings a msewu wonse, timangoti bola tayambankoni 2 meters, 2 kilometers, tayambankoni, anthu adziwe kuti msewu wayambika. Zimenezo zimakhala zinthu zakuti ngakhale kuti tipeze thandizo lo ndalama zokwanira silipezeka, chifukwa anthu amafuna aone kujambula kwa ntchito yonse ndi kuti msewu udzakhala wa ndalama zotani. Ndiye pano zimenezi zatheka zonse, nchifukwa chake ngakhale mbajeti mwathu tsopano tifuna zimenezo ziyambike. Zitengera inuyo tsopano kuti tilumikizane bwinobwino. Nkhani yakuti magetsi mudzi wakuti wakuti zakwani wafikako, koma akudandaulanso chifukwa akudziwa kuti midzi ina sinafike, sanafikeko. Voti yanu ija ya 2020 ndiyo imene yatithandiza kuti zinazi tiyambeko, ndipo zimene zatsalazo mpofunika kuti mutipatsenso voti ina, tipitirize chitukuko chimenechi, tisasire pa njira yayo. Okondedwa, ndifuna mudziwe izi: misewu imene tikumanga masiku ano ndi misewu ya tekinoloji ya masiku ano, yolimba ndi yokhalitsa, ndipo tikuchita zimenezo dziko lonse la Malawi. Sitifuna kuno kukhale kotsalira yayi. Kunoku tilili pafupi ndi ku Mosambiki, abale wathu ena ali tsidya ilo, ndipo ife timakhalirana bwino ni dziko la Mosambiki. A President Chapo anali konkuno posachedwa apa mwezi uwo, komanso asanabwere a Chapo tinali ndi a President a Nyusi amene takulumikizana mzinthu zambiri zokhudzana ndi chitukuko kuti tiyendere limodzi. Ndiye tiye tikhalirane bwino. Wena amangofuna abwere kuno ku boda uchokera kwina, adzayipitse mbiri yanu ngati kuti zina zimene zolakwika zikuchitika muchita ndinu, pamene anthu akuno ndinu anthu amtendere. Ndiye ife tifuna tionetsetse kuti abale athu aotsidya ilo ndi ife kuno tipitirire kukhalirana bwino, chifukwa tu malirewa na atsamunda adayika. Anthu ndife amodzi, mabanja wena ali mbali iyi, wena tili kuno. Mpofunika tipitilire kukhala bwino ndi mtendere. Tikadakamba za mtenderewu, ngakhale kampeni tikukambayi, ife sitikhulupirira za nkhondo, sitikhulupirira za ndewo, sitikhulupirira zonyozana. Timakhulupirira kuti masankho azichitika mwa bata ndi mtendere. Zimenezo nzimene zimatipatsa mbiri yabwino ngati Amalawi. Tikasemphana Chichewa timakhala pansi nkukambirana. Tereku ndamva zambiri chifukwa nkhani ya chitukukoyi kunoku ili m'madera osiyanasiyana. Zina nzokhudzana nchipatala, zina zokhudzana ndi sukulu, zina nzokhudzana ndi kukweza mafumu, zina nzokhudzana ndi kuti vana vathu akhale nchiyembekezo chenicheni. Chitheka bwanji chiyembekezo kukhalapo pamene mavuto wakula pa trading ngati pano pakakoma zinthu zambiri zokwera mtengo? Zina zitimapanga tokha kuno ku Malawi, koma zina zimachita kubwera. Zina zimene zimabwerazi, chifukwa choti kabweredwe kwake nkodula, zimakhalanso mitengo yodula. Nchifukwa yake dzuloli nali ku Nsanje kuona tsopano kuti tizibweretsa katundu motchipa komanso wankhaninkhani nthawi imodzi. Ndiye tayambiranso njanji moti pa Msanje pa boma yafika tsopano, ifika pa Bangula posachedwapa. Tikufuna kuti zimenezi zitithandizire katundu womabwera m'Malawi muno kapenanso katundu woti tizitumiza kunja azikhala katundu wakuti akuyenda bwino komanso akubwera wambiri nthawi imodzi motchipira. Zimenezo zitithandizira kuti mitengo ya zinthu itsitsike, chifukwa zina aa sizili bwino. Koma wena panopa kudandaula kwake nkwakuti katundu wina timapanganso kwamkuno, bwanji akudula shuga yemwe yemweyu tere? Koma zina, Injiniya Vitumbiko Mumba ndi mmodzi mwa anthu amene adasankhidwa pakati pa anzake achinyamata ngati inu kuti atithandize tikuyendera limodzi paliro limeneli, kuti inu mkatikhulupirira monga mdatikhulupirira padzana, iyeyo athamangitsenso ntchito za boma ndi zina, chifukwa wayamba kale kuvumbulutsa kuti katundu wina kudula si chifukwa chongoti wabwera modulayi, koma chifukwa chakuti ife Amalawi tokhatokha tiupwetekana. Ukabisa katundu kuti achepe, ndiye kuti mitengo imakwera. Koma zina zobisira daladala kuti kuno kukakoma muzunzike, zimenezi sizabwino kuti Amalawi tizichitirana wina ndi mnzake. Tiye tichite malonda mu njira yoyenerera, ngakhale malonda pakati pa mayiko mu njira yoyenerera. Zonsezi nzimene zingatithandizire ife kuti tikhale bwino, dziko lathu likhale lodzidalira. Alipo wena amafuna kuti angokhala wokhawo olemera ku Malawi. Ife tikufuna zikhwaya zichuluke, tikufuna kuti mabizinesi anu azitukuka, azikula. Nchifukwa yake Mpamba, kaya bizinesi yaying'ono monga wa NEEF, wena wa inu namva kale magulu angapo mwalembetsalembetsa zinthu zonse ndatha, akuchedwetsa, tiwauze afulumize, chifukwa nthawi yofunikira kuti mukhale ndi thandizo ndi inoyi. Ndipo NEEF-yo tifuna tsopano ikhale banki yoyima pa yokha, ni cholinga chakuti chithandize ambiri kusiyana ndi mmene zililimu panopa. Athandizira ambirimbiri. Tikukamba nkhani ya njalayi ndi nkhani yakuti kuno nzomveka ndithu, dzuwa likakula zinthu sizibereka bwino m'mindamu, komanso madzi kuchigwako akachuluka zinthu zimangokokoloka. Tikudziwa zimenezo. Kanala tumba ngayapayi ndiye kuti tithandizire kukhala ndi project yayikulu ya ulimi wa mthirira, ulimi umene utithandizire kukhala nchakudya chopezekeratu kwa aliyense. Ikamalizika project imeneyi, ikhala project yayikulu koposa Southern Africa yonse ya ulimi wa mthirira. Ndiye kuti Malawi azidalira kuno kuchikwawa kuti tizidyetsa Malawi yonse, kukhala nchakudya chokwanira chopezekeratu kwa aliyense. Nkhokwe tayamba kale kumayika m'madera osiyanasiyana mdziko muno kuti zizikhala zopezekeratu. NEEF yatithandiza pali pano kuti tilime ulimi wa mthirira. Tinauza wena amene ali minda ikuluikulu walima kale woposera 400,000 metric tons tikukolola pali pano. Chimangacho chimene chithandize kuti chibwere kuno chithandizenso. Tikugulanso mothandizana ndi World Food Program chimanga china 200,000 metric tons, chambiricho chabwera kale. Zimenezi nzimene tikufuna kuti kuno zikufikireni. Tisaone kuti njala yapweteka chifukwa choti dziko likuganizirani, boma likuganizirani. Ndipo zija za Mtukula Pakhomo tipitirirabe chifukwa timafuna kuti anthu apeze popumira. Zimenezo, ngakhale manambala wena ndi wena amachepa pena ndi pena, tidakhala pansi ndi mafumuwa kuti tionenso kuti list ya anthu izichulukirachulukira. Thandizo likabwera, osangopatsa okhaokha amathandizika nthawi zonse, akhalenso wena amenenso ayenera alandire thandizo. Tikatero ndiye kuti tiusamalana, tusungana m'midzimu, chifukwa wena m'maofesimu amangokhala nzifukwa ni wina, osati kuti ni policy ya boma, aa, koma wanthu pa ubale wawo. Tiye tikhale ndi ubale wabwino wina ndi mnzake. Tiye tikonze nkudziwa kuti Amalawi ndife amodzi, dziko lili limodzi, tonsefe ndife oyenerera thandizo, komanso tonsefe ndife oyenerera kupereka thandizo lakuti Malawi likhale dziko lodzidalira lokha, chifukwa zonse tili nazo. Mapulani athu ngakuti kaya bizinesi yanu yochepa chotere, tikupatseni kampamba kothandizira kuti bizinesiyo ikule. Aliyense, ngakhale wamkulu lero, adali mwana tsiku lina. Bizinesi kukhala yochepa sichifukwa ayi, ikhoza kukula. Ndipo bizinesiyo ngati yakulanso size ina, tikhoza kuthandiziranso kuti ifikenso size ina. Nchifukwa chake tikupereka kupyolera ku NEEF kuti kaya ndi 1 million Malawians, achinyamata, azimayi, apatsidwe 1 million, athandizike, afike pena, kapena 10,000 Amalawi apatsidwe 10 million, achoke apa akafikenso pena. Komanso ngakhale vana amene akubadwa kutsogoloku, tayika Zatsogolo Account ngati account ya investment, yakuti ndalama zija osati zipatsidwa pamanja pawo ayi mwana akabadwa, aa, koma mwana akabadwa, chifukwa pano patu chilichonse chimakhala registered. National Registration Bureau ikugwira ntchito yokuti aliyense Mmalawi adziwike bwinobwino. Mwana uja akabadwa, record yake ilipo. Ndiye kuti mwana uja timuyikira akaunti ya tsogolo lake. Akadzakwana zaka 18 mwana amene uja, ndiye kuti ali chikale chikhwaya, chifukwa ndalama zija zachulukitsidwa nthawi yonse akukula. Ndiye kuti akhoza kupita kupitirira ku university kapena akhoza kuchitira business imene angachite. Umene udzakhala m'badwo woyamba wa anthu amene palibe wosauka yayi. Tikuchita zimenezo chifukwa nchiyani? Chifukwa chakuti kuMalawi kuno kuli miyala ya migodi, miyala ya mtengo wapatali, miyala imene sipezekanso maiko wena kuchuluka kwake ngati kuMalawi kuno. Ndiye tayika malamulo wokhwima wonena kuti chuma chimenechi tichigwiritse ntchito kukhala ndi sovereign wealth fund, sovereign fund ya dziko, yonena kuti tsogolo lathu likonzekeretu, chitukuko chathu chiyende mwamsanga chifukwa choti tili ndi chuma chake, ndipo anthu achiona chumacho chili mnthaka yathu yomweyi. Zimenezo zitithandizira kuti pamene tili kuchulukitsa chakudya, pamene tikuchulukitsa zintchito, pamene tikuchulukitsa anthu olemera kuti asakhale wochepa amene akufuna kuti azilamulirabe zachuma za dziko lino, pamene nonse tonse tikhale osauka, sitikufuna zimenezo. Pamene tikuthamangitsa kuti boma ligwire ntchito molimbika komanso motumikira anthu, osadzitumikira munthu wa muofesi, zimenezo zitithandizira kuti kuno kwathunso kutukuke, ngakhale pa tawuni ngati pano. Tera agogo, ndimafuna ndikutsimikizireni mawu amenewa. Mawu anu onse wamveka, koma zikomo chifukwa inu mumayimirira anthu. Ufumu wakumagazi wotere uzidalitsika chifukwa chakuti inuyo ndi ife ndi council komanso government yapamwamba, chifukwa council ni local government koma central government, tikagwirizana tonse kuchita zimene tikukamba panozi, ziyenda mwamsanga. Ndiye pempho langa ndilakuti ifenso tikupitiriza tikuteteza aliyense, kaya ndi munthu wachalubino, kaya ali ndi ulumale wa mtundu wanji, aliyense aziomva kuti kuMalawi nkwawo. Wina asaopseze mzake. Ndanena kale kuti ife timalondola mtendere ndi munthu aliyense. Sitifuna zinthu zamtopola, zachipongwe, sitifuna nkhondo. Nkhondo simanga mudzi. Munthu aliyense atetezedwe ku Malawi kuno. Nchifukwa chake tikufuna boma limeneli, nchitukuko chimenechi zipitirire. Kwatsala masiku 6 tu. Munipatsa voti yanu ija? Koma mudalembetsa chifukwa tikhoza kuchita phokoso pamene sukavota nawo ayi. Ndinu angati mudalembetsa apa? Ntaona mulipo? Nanga uku muliko? Ndiye ndikupemphani kuti voti yanu sabata la mawali pa 16 mukavotere Chakwera apitirize ntchito ya chitukuko yayambikayi ndi mphamvu upita chitsogolochi. Tikugwirizana wali? Ndinu angati mukavotera Chakwera? Takwezani manja anu ntaona. Nanga ukunso? Koma kuno tili ndi MP wathunso ndi makhansala waja. Ndiye tikufuna kuti tikhale suti tonse. Tamvana wali? Musayiwale. Mulungu akudalitseni nonse chifukwa cha kutchereza kwanu. Zikomo kwambiri, zikomo. President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera kuyankhula kuno kwa Kakoma mboma limeneli la Chikwawa, ku Chikwawa West constituency, kumene tsiku la lero amayankhula ndi anthu. Ndiye tifuna kuti tamva ndithu kulankhula kwa anthu angapo pano, kuphatikizapo amene wa a president, kumene amene apempha anthu akuno kuti adzawavotere kuti chisankho chimene chikubwerachi chikamatha apitirize kulamulira dziko lino, chifukwa chakuti akufuna apitirize ntchito zachitukuko zosiyanasiyana zimene iwo akhala akupanga mdziko muno. Tikuchoka malo ano, akhala akuimanso malo ena. Tidakali mboma lino la Chikwawa, a president adakali konkuno. Ndifuna kuti padakali pano tikuperekeni m'manja mwa anzathu kuti apitirize ndi mapulogalamu ena. Tikachoka pano tifika pa Mwayi Primary School kumene kuli anzanga kumeneko, apitiriza kuulutsa mawu. Tikatero tikafikanso malo ena, tikhala tikuulutsanso kumeneko. Ndiye tifuna mukhale pomwepo, musachoke ndi kanema wanu komanso wailesi yanu. Ine Blessings Kanache ndikuti pitirizani kuona program otsatirawa kufikira nthawi ina tikumanenso. Mwakoma nonse. Ah, magayi, lerotu ndi tsiku linanso. Tili kumene dzulo timatipula ku Nsanje, lero ndagona konkuno ku Nchalo, titipulanso kuno ku Chikwawa. Ndiyamba pa Tomali apa, ndakwera mpaka napo Kakoma, Thabwa mpaka na Khadza. Ndiye akuluakulu, ndinakuwuzani ndikwangotsala masiku 6 tsano kuti mundivotere. Khanga kumalasi gemu ni yaodya ntoliro. Zikomo. Eyetu mzimayi weniweni wa Chimalawi amadendekera mtanga mmene ndachitirani. Mwezi uno wa Septemba ndi mwezi umene timayang'anira ntchito zokopa alendo ku Malawi kunoko. Ine Vera Kantukule, nduna yanu yoona zokopa alendo ku Malawi kuno, ndikumemani nena kuti mwezi umenewu tayendani muone zimene Mulungu anatidalitsa nazo. Mukhoza kupita ku Lilongwe kaona kumbali lodge kuja ku nyama zake kuchire kumene kuja, mukhoza kubwera kunoko ku Lilongwe Nature Sanctuary, mukhoza kupita ku Bunda Mountain, mukhoza kupita ku Mulanje Mountain, nyanja yathu ya Malawi yokongola ukayiona nyanjayo, komanso ndi zambiri zimene tili nazo mdziko muno. Simukuyeneka kukhala ndi ndalama zochuluka, koma mukuyeneka inu kukhala ndi chifundo kapena kufuna kukhumba mu mtima mwanu kuti mukaone zimene zimasangalatsa miyoyo ya wanthu. Malawi, the warm heart of Africa, tiziyamba ndifeyo Amalawi. Onerani programu ya Khoti Lathu pano pa MBC TV. Kusayinirana kwa mgwirizano umenewu pakati pa ife a khoti ndi Malawi Broadcasting Corporation kutithandiza kwambiri kuti tiafikire anthu. MBC ntchito yathu ndi timati kusangalatsa, kudziwitsa anthu ndi kuphunzitsa, ndiyo ntchito yathu yayikulu ya MBC. Lachitatu 5:30 madzulo ndipo kubwerezedwa Lachinayi 9 koloko usiku. Programu ya Khoti Lathu akukonza ndi a MBC mogwirizana ndi nthambi ya mabwalo a milandu mdziko lino, Malawi Judiciary. MBC, inspiring the nation. Introducing one of the official sponsors for Zokonda Mai Macheza 2025. Sunny Money, life is getting brighter. What really attracted us to MBC, it is Zokonda Mai program. Azimai koma mulipo. As Sunny Money, we are 100% committed and focused on taking an active role in transforming economic life of women. For advertising and sponsorship, please call 0886 703 159, 0888 891 194 or 0881 551 344 and book your spot today. It's on and it's happening at the BICC in Lilongwe on the 15th October 2025. Zokonda Mai Macheza 2025. Don't miss it. Tichenjezane, tiphunzitsane, tidziwitsane Kundabukatsa matenda. Mpox tose tipewe, azimai, azibambo, achinyamata ndi ana, Wina aliyese ako zakudwala. Chete chete sautsa nyama pakati pathu padza mdani. Hello, welcome to the lunch edition of MBC News, and you are with me, Evelis Chungambe. Coming up this afternoon, President Chakwera urges people in Chikwawa and Nsanje to capitalize on the Shire Valley Transformation Project to achieve food security. Malawi launches financial accounting and document repository systems to improve access and delivery of justice in the country. And the new Lilongwe Bridge in the capital city will be ready for use by November.